Dinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi January ni 18, kum 2022 Thawleni a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Thenmuola Upa Lalneilien F Tusingin tuktina The Hmar Times chanchinthar ngaithlak ding a um hi lawm um a ti em leiin cheng 500 a hung thawn a, Team THT chun lawm um a ti hle. Le, chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Barak Brothers Union hai buotsai Barak Games 2022 chu zani khan a hmawr inbawk a ni tah. Assam-a phalna bova petition ziek pek hlaktu mi 240 chuong man an ni tah. Manipur Assembly inthlanga BJP chun NPP hnawlin NPF an thlawppui el thei. Mi pariet chuongna car haia airbag paruk bek makmawa inbuk a ṭul ta ding. Kar liem ta Inrinni khan Nuku'alofa khawpui hmar tieng panga tlangkang nasa takin a tlung. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Barak Games 2022 a voi 12-na, Zakurador, Borobekra, Jiribam District, Barak Brothers Union haiin an huoihawt chu zani Tulbul ni 17 khan khar a lo ni nawk tah. Football final match hi Tuisen Football Club le Dolakhal Football Club hai an inkhel a. Tuisen FC hai goal 2-a hratna changin lawmman pakhatna an lak. Lawmman pakhatna hi sumfai cheng 40,000 le trophy a ni a, lawmman pahnina khawm hi sumfai cheng 20,000 le trophy a nih. Jiribam bieltu MLA Pu Asap Uddin chu khuolliena ṭhangin final match hi a va up a, Pu Rothangkhum Sungte chu khuolchawngpu a nih. Khuollien Pu Uddin chun Barak Circle le Vangai ṭhalaihai inkhelna ding khelzawl ṭha tak el siem thei a ni thu hrilin, chu ding chun Manipur Assembly inthlanga hin mipuihai ditsakna a chang nawk a ṭul thu ur takin a hril a. MLA dinga thlangtling nawk a ni chun Barak Brothers Union hai khelzawl chu stadium-a siem ngei dingin an tiem a nih. Doctor Chaltonlien Amo-i buotsai Hmar Pulpit Bible ser 6 lai zeta rik chu zani khan Muolhoi ICI Sub Headquarters, Assam Hills Presbytery Office-a Dima Hasao District sunga Hmar ṭawng hmang kohran 108 hai ta dingin semsuok a nih. Hmar Pulpit Bible semsuokna hun ser hi Pu Ngursangkhum Khawzawlin Doctor Chaltonlien Amo aiin inhlanna a nei a. Pu Ngursangkhum chun Doctor Chaltonlien Amo-in Hmar ṭawng hmang kohran taphawt hai lai Hmar Pulpit Bible sie a nuom thu le hi dinga Pathienin an hriettir dan hai ursun takin a hril. A voi khatna dinga Hmar Pulpit Bible Hmar ṭawng hmang kohran taphawt hai lai sem meka um hi Dima Hasao District aia dawngsawngtu ICI kohran chun lawm um le ropui an ti thu hrilin Upa Lalthienghlim, Local Chairman, Muolhoi ICI Sub Headquarter chun Doctor Chaltonlien Amo chunga le a thawpuihai chunga lawmthu a hril a nih. Hmar Pulpit Bible hi Churachandpur, Jiribam, Cachar, Dima Hasao District le Tipaimukh bielhaia semsuok a lo ni ta a. Sawt nawte hnunga Meghalaya le Mizoram State-a hai khawm sem sunzawm nawk vat a ni ding a nih. Tuhin Dima Hasao District-a Hmar ṭawng hmang kohran taphawt hai Pulpit Bible ding chu ICI Assam Hills Presbytery Office Muolhoia umin a remchang dan ang peiin a lo dawngsawngtu kohranin semsuokna sin an thaw ding a nih. Reformed Presbyterian Church, North East India, Vangai Presbytery Christian Ṭhalai Pawl Annual Conference a voi 13-na ropui takin Kangreng dawra hmang zo a lo ni tah. Vanglaini Krista ta dingin ti thupuia Tulbul ni 13-a inthoka an inkhawmpui chu zani Thawṭanni khan an ṭum ṭiek a, inhawi ti takin hun an hmang a, mikhuol 200 bawr an fe khawm. Inkhawmpui sung hin ṭhalaihai games and sport haia insukhlimna neiin, tlangval Lienchunghnung Sanate, Counsellor, Psycho-Social Care, Reach RPC NEI tuolsung, Upa K Emmanuel, Pastor Lalsanhim le Reverend LR Songate, PS Vangai Presbytery haia inthokin Pathien thu ngaithlak a nih. Evangelical Free Church of India Vangai Presbytery Christian Ṭhalai Pawl hai khawmin kar liem ta Tulbul ni 14 a inthoka 16 sung khan Thingpuikuol khuoa inkhawmpui voi 49-na an hmang ve a. Mikhuol 140 bawr fe khawmin Sakawrdai Presbytery Vaitin Unit haiin an zu hmangpui a. Taksa le thlarauva malsawmna tam tak le hun an hmang thu thulakna chun a hril. Parbung Police Officer in Charge thar Pu Lutminthang Kipgen chu Youth Progressive Front of Hmarram in Tulbul ni 17 zan khan Parbung a hung lut huna lo lawm lutin hohlimna hun an lo hmangpui. Hmarrama vai mahajon hmunphi lahai lai police haiin tax an lo lak hlak thu mipui an thawk hriet a ni angin OC bula YPFH chun an tlun a. Hi chungthua hin police chu dan lova hmalak a ni naw thu, ILP bo le Covid vaccination certificate boa state danga inthawk hung lut an ni a. Hmarram mipuiin hmunphi hi ei fak zawngna pakhat ve a ni bawk leiin dan ang takin an chunga action la loin ei dan an inza ve theina dinga tlawmte an lo lak a ni lem thu police hai chun an hril. Police inthawka verification, character certificate le a dang dang hai lak dawkna dingin Hmarram mipuiin pawisa tam tak sengin Churachandpur an hung pan hlak chu mipui tam tak ta ding chun harsatna namen lo an tlun a. Parbung Police Station-a ngei hieng documents hai hi siem thei ni dingin YPFH chun OC kuoma ngenna a siem bawk a. Mipui rawngbawlna kawnga Parbung Police le YPFH chu inthlawp pei dingin an intiem a nih. Youth Progressive Front of Hmarram hi Hmarram mipui rawngbawl dingin theitawpin ṭhang a hung lak pei ding thu YPFH ṭhuoitu tlangval Hrilhmingthang chun a. Assam-a phalna boa petition mi ta dinga ziek pek hlaktu mi 240 chuong man an ni tah. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma-in a hril dan chun, Assam rama phalna boa mi ta dinga petition ziek pek hlaktu, petition writers mi 240 chuong zet man an nih. Mana umhai hin petition ziek man sum an lak hlak nia thu dawng a nih. Petition an ziek chang dan indik lo le ṭul lo an ziek sa hlak anga hril an nih. Hieng mana umhai hi Assam State hmun hran hrana inthawk man khawm an ni thu chanchin lakna chun a tarlang. Hieng ang thil indik lo thawtuhai Chief Minister chun vawin ni tlawmte hnunga midang 20 inthawka 25 vel man belsa an la ni ding thu a hril. Nikum Thlaphal thla khan petition writers hai man an la ni ding thu Assam Chief Minister chun a lo puong ta hrim kha a nih. Hieng ang petition hi Sub Inspector hai sin le ziek ding a ni thu Himanta Biswa Sarma chun hrilin lekha ziek man mipuiin an pek ding a ni naw thu a hril lang sa bawk. A hma met khawm khan hieng ang deu ram zawra a hlawk commission hnawttuhai state sawrkar chun a lo man khawm ta bawk. Nikum Thlaram thla khan Assam hmun hran hrana dan lova mi ram zawr peka a hlawk hnawt hlaktu mi 500 chuong ding Assam sawrkarin a man. Manipur Assembly inthlanga NPP hnawlin BJP chun inthlang hmain NPF inremna a siempui el thei. Hrat nawk ngei dinga ringna a lien bawk le Bharatiya Janata Party, BJP chun Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma keiṭhuoi National People's Party, NPP hnawlin Nagas People Front, NPF a ṭhangruolpui el thei thu chanchin lakna chun a tarlang. Thudawngnain a tarlang pei dan chun BJP le NPF kara seat insem dan ding thua mumal taka inbiekna an la nei nawh. Kha hma met khan Union Minister Amit Shah ṭhangin NPF hotuhaiin BJP hmunpui tienga ṭhuoituhai an inhmupui a, seat iemani zata inkhing friendly fight an nei el thei bawk. NPF hai hril dan chun kum 2017 Assembly inthlanga khan NPF chun candidate 10 siemin candidate palia an hlawtling a, tuta ṭum seat 15 beka candidate siem dingin an phut el thei. Meghalaya-a NPP le BJP ṭhangkhawmin sawrkar siem hai sien khawm Manipur-a ruok chu a thei ta naw el thei. Biren Singh sawrkarin buoina a tuokna hnung tak kha NPP lei niin MLA pali neiin minister vawng an ni a. A hnungin Biren Singh sawrkara inthawk inhnuk dawkin kar khat hnung vela NDA tieng bawk kirin Biren Singh sawrkar an thlawp nawk a nih. Thudawngna dangin a tarlang dan chun Manipur Assembly seat um po, seat 60-a BJP chun candidate siem vawng a tum. Tuta ṭum Assembly inthlanga BJP chun seat 60 um lai, seat 40-a bek hrat tumin ṭhang nasa takin a lak a nih. Manipur Assembly inthlang Thlathar Thlavul ni 27 le Thlaṭau ni 3 khin nei ning a ta, vote tiem le result puongna Thlaṭau ni 10 khin nei ning a tih. Mizorama vote nei pasal nekin nuhmei an tam lem. Mizoram electoral roll thar dungzui chun mi 23,492-in pasal nekin nuhmei vote a tam lem. Final electoral roll dungzui chun Mizorama vote nei mi 833,426 an um a. Hi laia mi 428,459 hai chu nuhmei niin, mi 404,967 hai chu pasal an nih. Electoral roll dungzui chun nuhmei pasal anga insiem annawleh pasal nuhmei anga insiem transgender vote nei an um nawh. Nikum Tulbul thlaa final roll suksuok le tekhi chun vote 107,228-in a pung. Assembly biel 12 umna Aizawl District chun vote nei tam takin vote 276,655 a nei a, Lunglei chun dawtin vote 97,303 a nei. Mizoram sim tieng Lunglei District-a hin Assembly biel paruk a um. Kum 2019-a siem Hnahthial District chun vote 15,730 neiin vote nei tlawm tak district a ni a, MLA khawm pakhat chau a nei. Mamit District-in vote 70,000 chuong a nei a, Kolasib District-a voters 62,610 an um. Champhai District-a 55,357, Serchhip District-a 50,952, Lawngtlai District-a 87,608, Saiha-a 43,055, Saitual-a 54,585 le Khawzawl District-a mi 17,250 vote nei an um. Mizoram chun Assembly biel 40 neiin vote thlakna hmun polling station 1,247 a nei sa bawk. New Shillong Township, NST tieng administrative building hai sawn dingin Meghalaya Cabinet chun a remti ta. New Shillong Township, NST sung Mawpdang Mawkhanu-a State Administrative Building hai State Cabinet chun zani Thawṭanni khan sawn a lo remti ta. Hi thu le inzawmin thuthar lakhawmtuhai kuoma Home Minister Lahkmen Rymbui-in a hril dan chun, NST-a state sawrkar chun ram acre 807.78 zeta lien an chawk ding a, Shillong khawpui an tar ta hle a, NST-a khawpui rem ṭulin state sawrkar chun a hriet leiin hieng ang thutlukna hi a siem a nih. Administrative building bawlna ding lungphum hawngna, Tulbul ni 21, 2022, Meghalaya Golden Jubilee lawmna malamin nei ning a tih. Thawluina hmangin tukhawm COVID-19 dangdawi kap lui ni naw ni hai. Sawrkar thlungpuiin Supreme Court an hriettir dungzui chun COVID-19 dangdawi inkap ding le inzawma dan le duon siema chun mi tukhawm a remtina ṭhang lovin COVID-19 dangdawi kap lui an ni naw ding. Health Ministry-in India rama court insang tak Supreme Court-a affidavit a file dungzui chun India rama COVID dangdawi kapna ruonpui nei chu khawvela lien tak a nih ti le Tulbul ni 11 chena India mipui mi vaibelsie 152 chuong dangdawi kap an ni ta. Puitling COVID-19 dangdawi la thei ding zaa 90.84 han dose khatna an inkap ta a, zaa 61 hai chun a bukim dose hnina chen an inkap ta bawk. Anni remtina ngeiin piengphunga ruol ban lo mi 23,768 han Unique Disability ID card hmangin dangdawi inkap dingin an hming an pek lut a, dangdawi kap an nih. Dangdawi inkap ngei an nih ti sukchiengna dinga vaccination certificate suklang a ṭul chang, piengphunga ruol ban lo hai inhumsa tir lo ding ti ngenna um chu thil thawna dingin dangdawi inkapna certificate tu kuoma hni theina ding dan a siem naw thu sawrkar thlungpui chun Supreme Court an hriettir. Hi thil hi NGO pakhat Evara Foundation-in piengphunga ruol ban lo hai ta dingin in tin fangin dangdawi kap ni sien ti ngenna a siem sawrkar thlungpuiin Supreme Court a dawn letna a nih. Car mihriem pariet inṭhung theinaa airbag paruk bek makmawa siem a ni ta ding. Car sunga chuonghai himna ding ngai poimawna leiin sawrkar thlungpui chun car siemtuhai kuoma mihriem pariet inṭhung theina car-a airbag paruk bek siem dingin thupek an suo ding thu Union Minister Nitin Gadkari chun a hril. Twitter fethlenga Road Transport and Highway Minister-in a suklang dan chun, kum 2019 Thlamur thlaa inthok khan Ministry chun motor khaltu ta dingin driver airbag siem le sukpuitling dingin a lo rel ta a, car hma tieng passenger hai ta dingin airbag Tulbul ni 1, 2022-a inthok makmawa inbuk dingin thupek a lo insuo ta bawk a. Motor dang le inbawpal huna car hma tieng le hnung tienga chuonghai himna ding ngaituo leiin tuta inthok airbag pali dang car M1 vehicle category-a inbuk sap dinga thupek a ni thu Nitin Gadkari chun a hril. A sunga chuonghai a huom vawng theina dingin two side, side torso airbag le two side curtain tube airbag hai inbuk vawng ding. Hienga thaw a ni chun tuta inthok India rama motor hai an him hle ta ding a nih. Nitin Gadkari-in a hril dan chun hi thil hin motor man annawleh motor changkang dan in thu phur hran lovin a sunga chuong passenger hai an him pha hle ta ding a nih. Vuongna le missile ram danga inthok lak lut dinga inremna siema um iemanizat cancel a nih. India rama siem, India kutsuok ngei, Make in India ti thupui hmanga hma lak a ni leiin vuongna le missile ram danga inthok lak lut ding ti remtina siema lo um ta iemanizat sawrkar thlungpui chun a ṭhiek. Ministry of Defence chun ram danga inthok short range surface to air missile inchaw dinga inremna siema lo um ta iemanizat a cancel a. Indian Coast Guard hai hmang ding vuongna chopper 14 inchawk tuma tender a ko khawm a cancel bawk. Thuthlukna hi Tulbul ni 14 nia New Delhi-a Ministry of Defence inkhawmnaa rel niin ram danga inthok ralthuom dang inchawk dinga ram dang company hai le an lo indawrtuona khawm en nawn dingin inkhawma hin rel a ni thu chanchin lakna chun a tarlang. Defence Ministry-in voi tam tak inkhawm lo nei ta hlak sien khawm, tuta ṭum hi Prime Minister Narendra Modi hmalakna hnuoia Make in India ti thupui hmanga fepui hmasa takna a la nia hril a nih. Thudongna-in a tarlang dan chun ram danga inthok ralthuom inchaw dinga inremna siema lo um ta tam tak en nawn ni tain hma la sunzawm ta lo dinga inhriettir an ni tawl a. Navy hai hmang ding P-81 surveillance aircraft paruk dang le Club anti-ship cruise missile inchawk dinga um khawm en nawn mek niin Army hai hmang ding Russian Very Short Range Air Defence missile inchaw dinga ti khawm en nawnna nei lai zing a nih. General Bipin Rawat helicopter sukbuoitu um leia tuoksiet tuok anga hril suitu pawl sipaihaiin an hnawl. Tui sipai Navy, van boruok sipai Air Force le khawmuol sipai Army-a inthoka lakhawma CDS General Bipin Rawat helicopter chuongnain tuoksiet a tuokna san suitu dinga indin Tri-Service Probe Panel chun thla hmasak Mimtuk thla ni 8 nia Indian Air Force helicopter sukbuoitu annawleh thaw hram leia tuoksiet a tuok ti ngaidan ṭhenkhat um chu hnawlin sukbuoitu um annawleh thaw hram a ni naw zie fel taka hrilin hieng ang ngaidan hi a hnawl a nih. Suituhai chun helicopter chu sumpuia lut fuin a pik vawng leia hma tieng iengkhawm hmu thei lovin tlang a bawfuk pal niin an hril. Coonoor, Tamil Nadu-a helicopter tuoksiet tuoka hin CDS hlui General Bipin Rawat, a nuhmei le sipai dang 12 hai chuongin an rengin an thi. Ringlo takin khawmuol a hung sie thut leiin sumpui a baw a, helicopter khaltu pilot chun a hma tieng hmu fie thei ta lovin helicopter vuong insang le hrat hun tawk dinga a thlir hran thei ta naw a, control flight into terrain chen a tlung thu Indian Air Force thusuok chun a tarlang. Vuongna tieng le inzawmin control flight into terrain ti umzie chu tlang, tui annawleh siet tuok thei thil hrim hrim baw leia siet accident tuok tina a nih. Thusuokin a tarlang dan chun, suitu pawlhaiin helicopter vuong dan sinsiena, flight data recorder le a khaltu pilot hai ṭawng lo inchiktu cockpit voice recorder hai ṭhangin chanchin lak theina phawt lak vawng a ni hnungin siet tuokna san hnai tak ni dinga ring lakhawmin a san ding awm thuthlukna siem a nih. Air Marshal Mavendra Singh inruoina hnuoia suitu pawl probe panel hai chun tuta thla bul tieng khan an thil hmu le hriethai report Defence Minister Rajnath Singh kuoma an pek. Helicopter khawl engine ṭhat naw, pu tieng inthok sukbuoitu annawleh fimkhur naw leia sie tuok an ni naw zie report chun a tarlang. Kar liem ta Inrinni khan Nuku'alofa khawpui hmar tieng kilometer 65-a Huga Tonga Huga Ha'apai tlangkang a tlung a, tlangkang leia thil puok ri hi US le an inkar hla ang tawka umhai khawma lo hre phakin hi thil puok hin boruok infawn hrat tak el a siem a. Boruok infawn hi meter 1-a insanga infawnin Tonga a nawt a nih. Khuorel sietna leia hringna chan em an um hriet ding an um naw thu thuneituhai chun an hril a. Amiruokchu inbiekpawna suksein vangduoina hi ieng ang tawka nasa a tlung am a na ti hriet thei a la ni naw a nih. Thil tlungna hmuna inthok kilometer 10,000 chuonga hla Peru hmar tieng panga tuifawn pangngai neka nasa lemin tui an fawn leiin vakama tui tla mi pahni an um a. New Zealand le Australia ram pahnihai chun thil tlung dan sui chieng dingin vuongna an tir a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. COVID-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai, in rengin mi hmang inhawi.